Était-il malheureux? Esprit qui le savait, dans les 3 derniers jours qu'il s'était réservés. Voulait vite partir tous deux, l'un jeune et grave, l'autre joyeuse et jeune, insouciant esclave, suspendu au bras droit de son rêveur amant, comme à l'autel un vase attaché mollement, balancé, en marchant, sur sa flexible épaule comme la harpe juive à la branche du saule, riant, les yeux en l'air, et la main dans la main. Elle allait, en comptant les arbres du chemin, pour cueillir une fleur demeurait en arrière, puis revenait à lui, courant dans la poussière, l'arrêtait par l'habit pour l'embrasser, posait un œillet sur sa tête, et chantait, et jasait sur les passants nombreux, sur la riche vallée comme un large tapis à ses pieds étalés, beau tapis de velours chatoyant et changeant, semé de clochers d'or et de maisons d'argent, tout pareil aux jouets qu'aux enfants on achète, et qu'au hasard, pour eux, par la chambre l'on jette. Ainsi, pour lui complaire, on avait sous ses pieds répandu des bijoux brillants, multipliés en forme de troupeaux, de villages aux toits roses ou bleus, d'arbres rangés, de fleurs sous l'onde éclose, de murs blancs, de bosquets bien noirs, de lacs bien verts, et de chênes tordus par la poitrine ouverte. Elle voyait ainsi tout préparé pour elle. Enfant, elle jouait, en marchant, toute belle, toute blonde, amoureuse et fière. Et c'est ainsi qu'ils allèrent à pied jusqu'à Montmorency. Ils passèrent 2 jours d'amour et d'harmonie, de chants et de baisers, de voix, de lèvres unies, de regards confondus, de soupirs bienheureux, qui furent 2 moments et 2 siècles pour eux. La nuit, on entendait leurs chants. Dans la journée, leur sommeil. Tant leur âme était abandonnée aux caprices divins du désir. Leurs repas étaient rares, distraits. Ils ne les voyaient pas. Ils allaient au hasard et sans heure, passant des champs aux bois et des bois aux demeures, se regardant toujours, laissant les airs chanter mourir. Et tout à coup, restaient comme enchantés. L'extase avait fini par éblouir leur âme, comme seraient nos yeux éblouis par la flamme. Troublés, ils chancelaient. Et le 3e soir, ils étaient enivrés jusque à ne rien voir que les feux mutuels de leurs yeux. La nature étalait vainement sa confuse peinture autour du front aimé, derrière les cheveux que leurs yeux noirs voyaient tracés dans leurs yeux bleus. Ils tombèrent assis, sous des arbres. Peut-être. Ils ne le savaient pas. Le soleil allait naître ou s'éteindre. Ils voyaient seulement que le jour était pâle, et l'air doux, et le monde en amour. Un bourdonnement faible emplissait leur oreille d'une musique vague, au bruit des mers pareilles, et formant des propos tendres, légers, confus, que tous deux entendaient, mais qu'on n'entendra plus. Le vent léger disait de la voix la plus douce, quand l'amour m'a troublé, je gémis sous la mousse. Les mélèzes touffus s'agitaient en disant, secouons dans les airs le parfum séduisant du soir.
car le parfum est le secret langage que l'amour enflammé fait sortir du feuillage. Le soleil incliné sur les monts dit encore: par mes flots de lumière et par mes gerbes d'or, je réponds en élan aux élans de votre âme. Pour exprimer l'amour, mon langage est la flamme. Et les fleurs exhalaient de suaves odeurs, autant que les rayons de suaves ardeurs. Et l'on eût dit des voix timides et flûtées qui sortaient à la fois des feuilles veloutées. Et, comme un seul accord d'accent harmonieux, tout semblait s'élever en chœur jusques aux cieux. Et ces voix s'éloignaient, en rasant les campagnes, dans les enfoncements magiques des montagnes. Et la terre, sous eux, palpitait mollement, comme le flot des mers ou le cœur d'un amant. Et tout ce qui vivait, par un hymne suprême, accompagnait leur voix qui se disait « Je t'aime ». Or, c'était pour mourir qu'ils étaient venus là. Lequel des deux enfants le premier en parla? Comment dans leur baiser vint la mort? Quelle balle traversa les deux cœurs d'une atteinte inégale, mais sûre? Quels adieux leurs lèvres s'unissant laissèrent s'écouler avec une lame et le sang? Qui le saurait? Heureux celui dont l'agonie fut dans les bras chéris avant l'autre finie. Heureux si nul des deux ne s'est plaint de souffrir, si nul des deux n'a dit qu'on a peine à mourir, si nul des deux n'a fait, pour se lever et vivre, quelque effort en fuyant celui qu'il devait suivre, et reniant sa mort par le mal égaré, n'a repoussé du bras l'homicide adoré. Heureux l'homme surtout, s'il a rendu son âme sans avoir entendu ses angoisses de femme, ses longs pleurs, ses sanglots, ses cris perçants et doux qu'on apaise en ses bras ou sur ses deux genoux pour un chagrin, mais qui, si la mort les arrache, font que l'on tord ses bras, qu'on blasphème, qu'on cache dans ses mains son front pâle et son cœur plein de fiel, et qu'on se prend du sang pour le jeter au ciel. Mais qui saura leur fin? Sur les pauvres murailles d'une auberge, où depuis on fit leurs funérailles, auberge où, pour une heure, ils vinrent se poser, ployant l'aile, à l'abri, pour toujours reposer. Sur un vieux papier jaune, ordinaire tenture, nous avons lu des vers d'une double écriture. Des vers de fous, sans rime et sans mesure. Un mot qui n'avait pas de suite était tout seul en haut. Demande sans réponse. Énigme inextricable. Question sur la mort. 3 noms sur une table, profondément gravés au couteau. C'était de tout ce qui demeurait. Et le récit joyeux d'une fille aux bras rouges. Il n'avait, disait-elle, rien oublié. La bonne eut quelques bagatelles qu'elle montre en suivant leurs traces, pas à pas. Et Dieu? Tel est le siècle. Ils n'y pensèrent pas.